Awle, KT channel panin ah mimal kim a thakin ang muak i ngei le maw. Kale, tuni-in ah bang thu gen suk ding hiam cih leh Sudan gam buaina maw. Sudan gam buaina themcik khat kikum suk le hang a ut hang ei. Hih tawh kisai in ah leitung in ah kithei pha lo mai e maw. Leitung in bel ahih leh US te i nung le Israel te i nung kizui in ah a dangte khempeuh pen kithei pha lo mai. Hih teng a siatna lianpi, a lipkhap huai mahmah, a cikzet huai mahmah thute tung hi mah ta se leh leitung news in ah tam gen het lo citciat ahi ve. Tua ciangah i en zong hih news pen themcik khat hih video tawh en suk ni maw. In ah Sudan gam i cih pen, Sudan gam i cih pen i gam neuno hi peuhmah lo maw. Gam lian mahmah khat hi cih tua a masa nang gen nuam ing ei. Awle, i pat suk ma in ah subscribe hong pia nai lo na hih vua leh subscribe nong na piaksak unla, nong na share sak unla, na lungsim tawh kituak dan uh comment hong pia vua le maw. Awle, i thu a lut suk ni. Sudan gam pen na na buai mahmah uh in ah, tu laitaka tapong ci diam maw, migilo thautawi ci mai ni maw, RSF te pen ngong tat mahmah uh ci ve. In ah tu in ah tu nai deuh in ah khuapi khat la uh in ah, tua khuapi khat a lakna uh pen El Fasher khuapi ci uh hi. Tua khuapi a lakna bekbek uh in ah kal khat sung a kidona uh in ah mi 1500 panin 2000 kim pen si hi ci ve. In ah hih tawh kisai in ah kal khat sungah khuapi a la zo hi lo in ah kha 10 le kha 8 sung a lak uh ci hi. Tua ma in ah, amau pen in ah hih RSF te in ah kha 10 le kha 8 sung pen khuapi umcip uh ci mai diam maw. Kuamah taikhiasak lo. A taikhiam le kaplum, a lut suk nuam om le phal lo maw. Tua dan a hi uh ahih manin ah tua khuapi sunga om ahi hih El Fasher a kici khuapi sunga omte bangin ah gan an nangawn pen duhgawh hi ci maw. Gan an nangawn zong duhgawh in ah, phuanphiuzi i cih, huhna le panpihna tua dan bangmah om ngiat lo. Tua dan in ah koihcip uh hi ci ve. Zawm mahmah ta hi a ci uh cianga, kumpi lamte zawm mahmah ta hi a ci uh cianga, thakhat a luhsuk in ah kal khat sunga kap cih tak kap in, zial cih tak in zial in ah mi a muh peuhpeuh kap lumsuk ziahziah in ah sisan pen a luan a luang a kicin a kicing ci ni. Tua ciangin ah misi bekbek pen mun khempeuh om ahih ciangah tua khempeuh mun khat ah a nai teng, a nai dan ah maw, hamkhop dan ah khawm kawikawi uh in ah, tua pen vantung panin ah ci ni, satellite panin ah a et uh ciangin ah kimu thei hi ci uh ahi ve. Khauh pai veve maw ta guai. In ah tua zahtaka mi si ziahziah, kikaplum ziahziah, bang hang leitung in ah thei lo. A lamdangpi khat hi maw, tuate den ciangin a gen suk ding hi hang maw. A hehpih huai dan ding uh pen gan an nangawn duhgawh cih zezen lawmlawm pen haksa mahmah ding ahi ve a gam uh maw. Haksa mahmah ding hi. Nek ding dawn ding om vet lo. Tua banah tu in ah a gam uh hih Sudan gam pen koi dan in ah om lai hiam cih leh, nisuahna lam pen Sudan galkap lamte ci ni maw, kumpi lamte in ah theng thei lai ci ni, kem thei lai ci ni maw. In ah nitumna lamte pen RSF te in ah kem uh in ah uk uh hi. Amau zong pen kumpi dan mah a ran uh hi ci maw, kumpi dan mah a pongman taka pai hi. Siahte kai uh maw. Tua dan in ah amau i ukna pen tua ei Kawlgam dan suak ve maw. Mipite in ah amau i lakna ciangciang amau a uk dan a, tua dan a hih RSF te in zong pen uk uh hi ci. Tua ciangin ah i tua a ukna sung uh ahi lo, i hih a kumpi lamte i omna ci ni maw. Tuate i omna sung peuhpeuh pen amah um cih pahpah uh ahih ciangah mipite in ah haksatna thuak mahmah uh in ah, tua mipite pen a taisim theite bel ahih leh amau taisim uh ci maw. Taisim thei lo pen mi a tamzaw hi den hi ci. In ah a taisim theite in ah a genna bangci gen uh hiam cih leh, hih RSF te pen cian lua mahmah uh, ngongtat lua mahmah uh ahih manin ah, tai kei le ung pen si ding veve ka hih manun ah ci-in ah ko ka tai uh hi ci-in ah, amau pen khe bekbek tawh pai in ah, guam sung khawng tawn zel a lem dandan a pai gawp uh hi in ah, mi 30,000 pen taikhia thei uh hi ci. Tua mi 30,000 a taikhia theite in ah a genna uh ah hih RSF te pen mihing lungsim zong pua lo mai hi ci mai ung. Hi mahmah lo, kidot phot le tua dan tua dan cih zong om lo in ah, kua lampang koi lampang cih zong om tuan lo in, a muh peuhpeuh pen hong ban kap, hong ban mat, hong ban thah hi mai hi ci-in a gen in ah, tua kawmkal ah bang gen beh lai uh hiam cih leh, ko pen hih leitung in ah hong thei kha lo hi. UN lamte ahi zongin ah, USA lamte khawng in zong kuamah in ah ka gam uh pen hong thei kha lo hi uh teh, genthei mahmah ung ci-in ah tua mipi khe tawh a taisim theite in maw, gen in ah, haksa mahmah hi ung ci-in ah gen in, tua panin ah themcik khat pen mipi in kithei zaw deuh, media te in hong gen zaw deuh maw. Tua masiah bang pen bel a kigen vet lo, a kithei vet lo. Amau pen tuma kha 10 le kha 8 a tua khuapi um ci-in, tua ma pek panin ah kum 2 kum 3 khawng panin ah a na buai to khin ahi ve amau zong maw. Tuate zong den ciangin ah a banban in ah gen ding hi hang. Tua ciangin ah RSF te i bangci dia tungah, bangci a migilo damiah a tungin maw, hih RSF te pen a tungin ah migilo ahi ve vua amau maw. Migilo hi in ah, damiah hi in ah, amau thautawi ziau a kipawlna hi in, a yang kipawlkhawm member tam semsem uh maw. Tua ciangin ah a makaite uh zong pil semsem ci diam aw, hong hih takte a tunga pen damiah hi lel napi in, hun hong pai toto, hong pai toto in ah tua takte bang hi a hiam cih leh state level hong ngen uh. State galkap ding dan maw, state pen amau ngen uh kumpi kiangah. State level galkap hong suak in ah, tua pana state level pana a en au zong amau zong tun tampi tak kibehlap kisa ta ahih ciang vua, bangbang hi leh ci-in ah gam level hong khel to leuleu. Nidanga mihaute, a tuamtuamte tua sum khawng ngen in ah tua tawh a kinamtak hi in. Tua ciang state level hong hi ciang pine budget maw, pine budget khawng eu to in ah, hong la to in ah, tua sungah thu hong nei zo. Amau thumang lote go ziauziau, that mengmeng ahih ciang vua, tua cianga pine level ah galkap hong hi to. Tua ciangin ah pine level ahih cianga kumpi budget mah amau galkap tam ta ahih ciang deih toto ahih cianga kumpi budget hong hi in ah zong pil uh hi ding ahi ve. Amau tawka maw, kumpi a sem masa pen buaisak in ah, tua dan a buaisak uh. Tuate mipi, amau mipi holhthawh a siam ahih cianga mipite in sandah pian kumpi khawl. Tua ciang mipi teel ngiat kumpi khat hong kah to. Tua zong pen amau le thautawi a dang maw, amau bek hi lo, a dang khat tawh kipawl khawm in ah, nainganzi sem khawm in, tua zong mipi huasak in ah, tua cianga tua kumpi pen kipaikhia. Kipaikhia in ah, tua kumpi a kiteel kik ma a, hih Sudan gamah, tua Sudan galkapte in, ci ni maw, Sudan gam pen a uk pak ahi ve, a len pak maw. Tua in mipi la sosa ngaih cianga galkapte khut ah om in ah, tua pen hih RSF ten lemcang lai in ah, tua lian laitaka galkapte pen i gamah thunei ding hi lo hi ci zong mata. Tua dana i hong nawk uh ahi ve. Hong nawk uh in ah, khua tampi tak teng toto, khua neu pan khua lian ah hi in, tun khuapi nangawn la to ziahziah maw. Tu in ah khuapi khempeuh a la zong hi tuan nai sam lo maw. Khuapi hong la zo to zel in ah, tun khuapi a banban a la to lai ding ci-in ah gen uh. Amau lakna sasa pen amau in ah uk pah in ah, tua dan in ah makaih uh hi ci-in ah gen uh maw. Tuni tan a pen bang kigen hiam cih leh, kipawlna tuamtuamte in zong pen i bangci dia thei kha lo, huhna hawmhawmte khawng zong kitheihmawh bawl uh maw. Tua dan in ahi in ah, amau tua dan a, tua den a ka cih kumpi langpang kipawlna tuamtuam om ngeingai in ah, amau a liante kipawl khawm in kumpi do ding ci-in ah do khawm uh. Tua tak cianga kipawl khawm cih ciang makai khat neih kul ahih ciang, tua makai khat a neih nading vua pen kigawm zo lo. I amau makai ahi nuam kituh ci mai ni. Tua hong kituh cianga kipawlna hong thahat lo in ah a gam uh tu donga la zo lo maw. Amau pen galkap ukna beisak ding ci-in ah ahi sawm uh hi napi in, a yanga kipawl ding in ah kuan makai sem zaw ding ci-ah kithutuak lo ahih cianga RSF te zong a tuam, a dangte zong a tuam dana amau tuamtat inah a tuam vive do. Tua inah a gam uh tutan a kuma buaisak maw. Inah tua ciang inah i tu ciangciang a pen amau i thumang lo tuma ei Kawlgam tawh genteh pak leng Kawl galkapte tawh kipawl khempeuh dalan hi cia kaplum ziau a in va pai va kaplum, va thatlum. Tua dan a giapgiap amau zong a gamtang hi, amau pen man kisa mahmah e maw, man kisa. Ahi hang inah tua pen leitung mitmuh banga pen tua pen hoih kisa lo maw, mi nuntakna lak ziauziau kaplum mengmeng inah va pai. Tua dan pen damiah lai ahih cianga hoih lo cih tawh i Kawlgam zong tun bang zong dai ta maw tua dan lam. Mihing inah ama i khentatna bang hi henla a thuak ding ahih leh zong tua dan gapgap liang inah thuak kei le ci ei zong tua dan khat hong om zaw ahih cianga hin hih Sudan gam zong tua dan ahi ve. Tua a sem lai kumpite tawh kipawl khempeuh ciang amau kaplum ziahziah lel, hih ziahziah in sisan zong tampi luang, misi zong tampi tak om. A lawhcinna ciang khat zong nei napi in a yang hun hong paito lai deuh leh hong kisik veve na om maw, amau zong maw, kisikna ciang khat hong nei ding, gamtat uh beng laih ding hi. Tua ciang inah Sudan galkapte inah tua dana kumpi a gam uh uk inah thuneihna a let laitak uh hih RSF te inah bangcia mawhsak mahmah uh ci ni maw, mawhsak mahmah uh. Tua bangmah a Sudan kumpi ahi galkap lamte in zong pen hih RSF te pen mawhsak mahmah uh inah amau pen ko cih taka ko in, ko pen ahih leh mipi galkap hi ung, ko aana zong a tuh a luh hi lo. Tua dan i gam buaina hanga a len pak hi ung. Ko pen tua dan tua dan hi ung cinah gen inah. Ahi hanga bangci dia RSF te in zong pen ko zong pen mipi a hi ung, mipi a dia ding hi ung cin, mipi a hi tuak ung ci nuam maw, mipi a tuak hi ung cinah ka galte uh a that bek hi ung ci. Tua ciang inah UN lampang paninah huhna a pia kipawlna khawng zong om inah themthem maw, mi mun pawlkhat khatah. Tuate leuleu cianga hih Sudan galkap lamte inah no pen RSF te tawh kipawl uh teh cinah na na khaktan pian inah na na buaisak pian den leuleu maw. Inah tu laitaka ei Kawlgam galkapte mah tawh kibatna ciang khat nei, amau thu nei nuam, uk nuam maw, phuanphiuzi khempeuh len nuam inla len zo tak lo khat a om uh e maw. Tua ciang inah i theih ding inah US i buaipih gam ahih kei leh leitung inah den inah a patna i gen mah bang inah a kithei lo hi mai e. US inah a buaipih gamte bek mipi in leitung bup in kithei pian. USA i ngatna lamlam mipi gambup kinga ci mai ni. Pu Donald Trump hong pau leh tua dan lam pen i lungsim hong lut pah. Sipuazi hong khak leh tua bekbek i lungsim hong om pah. Sipuazi hong hong leh tua bekbek hi pah. Sen gam a va hawh leh tua a mai paipaina mipi in kithei hanhan bek hi mai inah. A dang i leitungah gam tampi tak kawm a om kawmkalah a haksa mahmah sisan naisan tawh a kidim zihziahte pen kithei kha lo mata. Tua hi cianga leitung nanana bia lai leh hih tenna leitung nanana pen US inah thu a neih mahmahna mata. US gam thu amah inah Israel vai khong gen zel ahih ciang tua cianga Israel zong leitung niu in luah hi ve maw. Leitung niu ang om inah gam neuno khat hi a thu um lo mite dia bang a theihtak zong hi khol lo lai ding ahi ve maw. Tua hi inah a ianga leitung niu a om mawk ahi ve. Hamas te khong zong tua dan amah a kitheitak zong hi lo. A iang US, IDF i ci Israel galkapte tawh Israel tawh buai takte Hamas te khong a kithei pan ahi ve. Tua hi cianga tuma i theih lo ahi hanga amau mi minthang le leitung level a thuneite tawh hong kisawhkhak uh ciang ci ni maw, a sia lama hong kisawhkhak uh cianga en a thei pan hi hang cih zong maw tawh gen nuam hang ei. Tua ciangin ah Israel in ah Iran te pen kap ek uh ei ven, a nuclear mun a phualpi uh maw. Na na kap in ah Iran te heh peuhmah in ah tua bang ci hiam cih leh Iran te in ah hih sanga a lian zaw, hih sanga khauh pai zaw, hih sanga a gol zaw, a thupi zaw ka bawl ding uh hi. Mipil misiam zong tampi tak om hi. Tuate in ah a cangkang zaw, tulai khet mi zaw in ah nuclear bawl ding hi, ci-in ah genkhia hi ve. Ahi hanga Israel in IDF ten bel ahih leh a set zungpi uh kapsia in ah, tua ciangin ah a mipil misiam scientist siam tampi tak zong si hi ci maw. Tua hi cianga tampi tak si leh, Iran te pau zong pen guallelh mana pau maw, bang pau maw khat hong suak ding ahi ve maw. Ahi hang gamdangte leuleu ina bangci gen hiam cih leh Iran te le US te pen bangbang ahi zongin a kiho le hoih ding hi. A kiho kei vua le pen hih buaina pen om toto ding ahih maninah Iran le Israel hong buai leh Israel le US na kizom zel ahih maninah Pu Trump in huh zel ding ahih cianga i buaina pen veng hak mahmah ding hi, cinah gen uh inah, tua banah Israel lamte inah pen ko zong tu inah Iran te pen gakta gawtta ka hih manunah ka kipawlpih gamte aw, no zong bang ciang hiam bang tan hiam khat pen gawt un, cinah gen ahi ve maw. Tua hi cianga kipawlpih gam Europe gam lamte zong a tuamtuamte inah a gawt mah ding uh hiam cih bel a hun zui ang kithei ve maw. Awle, tua banah hih tengah Pu Trump in Nigeria gam vau giap ahi ve, Nigeria gam maw. Inah bangci vau hiam cih leh, thu um mite na bawlsiat vua, na thahthah lai vua leh kong kap ding uh hi, ci ahi ve. Khatna bangci hiam cih leh huhna khempeuh UN, US paninah huhna khempeuh kong khaktan gai ding uh a, tua cianginah ka galkapte uh pen kong kuansak ding uh hi. Tua a ngongtat galkapte pen ong subei ding hi, ci ahi ve. Inah Khristiante a dinginah Pu Trump pen dingkip mahmah a cih pen kilang maw. Pu Trump pen thu um mite a gum tinten khat hinah tua pen nakpi takin thupi maw. Inah a gen uh cianginah tua gamah ci ni, Nigeria gamah Khristiante kibawlsia mahmah inah, Muslim tam uh inah, Muslim lo peuhpeuh pen a mawhna uh a tuamtuam zongin a that pahpah uh ci. Tua hi ciah Pu Trump inah no gam pen hong ki-en gige ahih maninah manlang takin ahi, a thatthat tapong kipawlnate pen a gam kumpi, Nigeria gam kumpi inah beisak hen, khaktan hen, cinah gen inah a kammal khat in thu nei veve hi ding hi ven. Nigeria kumpipa pau pah hi ve. Hong pauna bangci danin hong pau hiam cih leh, amau hih migilote inah thu um mite bek a bawlsia hi lo inah thu um lo mite zong bawlsia in that ngiatngiat uh hi. Tua ahih maninah Khristiante a bawlsia bek hi lo hi. Ko zong hih theih tawp khak theih tawp inah a khak hi ung, cinah bel dawng maw. Ahi hanginah Pu Trump inah no gam ahi a, koi gam koi gam ahi zongin hih leitung buppi ah Pasian thu um, Jesu thu um, Khristian a kici limlim, Khristian i cih pen Jesu nungzui maw, Pasian nasemte, ahi zongin Pasian thu umte, Khristian i cihte maw, tuate a bawlsia limlim a om leh tua a bawlsiate pen khauh takinah, gang takinah a zi kizu ding hi, cinah gen inah Nigeria gam zong pen a tua cihcih vua le pen US in a galkap sawl ding inah a gam uh luhsak ding ahi ve. In poi mahmah ding maw. Tua hi ciangah thu um mite khong pen bawlsiat loh ding pen gam tuamtuamte inah a theih ding uh pen thupi mahmah kha ding hi ahi ve maw. Awle, tuni pen vahsuk vahtokna tam inah news zong a hun lapin hong update zo keng inah bangbang ahi zong a tawp dong nong ngaihsak maninah nakpi takin lungdam ei le maw. Tua zah ci ni le.